tato poti madosata martangi yang mahita. Ale amanami jala debata nami na di Banua Gijang. Para si roha na sumurung bidahami. Anak ni debata Jehovah nasasadai. Ima na tinubuhon ni si Maria na gabi-gabian siyanto di porbadia andorang soha bubuhan. Ido tuhata na tumaon na bernit di panguhuman ni Silatus. Namate tarpajal do ibana di hau pinarsilang. Na tuat tu Banua Toru dung ditanom. Na mulak mangolu diari patoluhon. Na manai tu surgo lahu hudul tu siamun ni debata Jehovah amanai. Pargogo naso hatu dosani. Disima ibana pay mamulak sogo tu tanoon. Mangumi halak na mangolu dohot na mate. Au porsea ditodi porbadia. Jala adong sada huria na badia. Huria hatopan ni halak Kristen akan na badia. Dohot dihasasaan di dosa. Dohot dihatai na madok. Mula mangolu dosogo daging ni halak nong mate. Dohot dihanguluan na sorasuda. Amin. Sunggul-sunggul di parpunguata Bornginon na parjolo anon jahaut tado barita jujur taon na jinahahon ni na pinasahat ni amang padita resot pandita de si Barani na paduahon pasahaton ni para tahun ni Huriata ma dohot laporan keuangan ni Huriata di bagasan nasa taonon. Patuluhon mandokhata ma anon sian tamu ni Huriata naro sian Jakarta sian HKBP TMI na rap marminggu dohot tita di bagasa tikion ima hala amang situa es sianipar. Na paduahon nama dokhata anon ima mewakili sude ruas ni Huriata na pinasahat ni hala amang es naibaho. Songonima nahu pasat habi di bagasat tikion marsogot tanggal sada Januari patupaut tado acara parpunguan songon parpingguan nasional ima acara tahun baru masuk pukul 10 manogot jalaholan sahalido ibadah tamar sogot asa saluhut nama hita marningot kobartusi nuaing sahat mahita laho pasahaton barita jujur taon Leon hami matiki tomang padita resot amang padita de si Barani. Horas madihita saluhutna. Maulia tema di tuhata. Soma tikinami songon uluan ni Huria manang pimpinan jemaat HKBP Denpasar Resok Bali na pasahaton laporan pertanggungjawaban tutonga-tonga ni Huriata song-songoni hudoko kami ma selamat datang ma selamat beribadah tusudea manami inanami ruas ni Huria naro sia desa nawalu nabui rap martangiak kita di ujungnya tahunon di tonga-tonga ni Huriata HKBP Denpasar Resok Balion. Naparjulu songon informasi hupatu pahami do berihon dalam bentuk PDF nabui di scan di aka barcode na adong naong ditempel di piga-piga posisi di luar negara jata. Jadi tua manami inanami nama karikoton buima di scan di si jala buima di jalo tu konsistori bentuk hard copy
manang bentuk PDF na boy di jalo marhite grup WA na adong di sektor masing-masing. Asa unang pagajak ko mga langtiki, coba kami pe mempersingkat berihon. Basa na jolo beri manang berita jujur tahun gajang-gajang karena dulu belum ada mesin fotokopi dan hola sada do buku bolo na tinio ni uluan ni Huria. Makana gabi di ujung ni tahun ma ijahahom ma buku na hapali olo ma sampai sajom, 2 jom sampai 3 jom. Ale sonari akka prinsip dohok kesimpulan ma na hupasat kami ala secara laporan pertanggungjawaban di program kategorial dohok parhepengon ganuk minggu nunga dipasahat huriata secara transparan. Jala disagihod doi marhite akka grup, marhite tikting dohok dijahaw di tonga-tonga ni permingguan. Jadi alan ini pasat kami ma secara singkat dohok padat. Na parjolo mauliate ma tu debata pardenggap basa Jesus Raja ni Huria na toktong mangaramoti perdalanan ni Huriata suang songoni mamasu-masu parngoluan ni ganup ruas ni Huria terlumobi Huriata HKBP Denpasar Resort Balion molo akka ulaw ni hatopan ima siap bona taon taringo tu perdalanan ni sentralisasi doho akka ulaw paskaraya rapok padita doho festival na pinatupa di Jakarta mardalad do denggam alay di piga-piga kondisi dang sude boy di dohoti di siat tonga-tonga ni Huriata ala piga-piga pertimbangan na mangihu muse diaka program-program na Rosia District yang gado mardalan jala piga-piga ulaon boydo di dohoti siat tonga-tonga ni Huriat taon na mangihut sian piga-piga program na adong di resotom adong nabuhi hupasat kami ima di bulan Februari di sido pehami serah terima tuamang padita mangasi siat turi MTH tuhami sadiri hati-hai serah terima jabatan di Februari 2025 jala di bagasa satahonom 2025 nunga di patupa tolu SK mutasi naro siap pusat hobar tu SKI tapabor hak do padita gonggom tua pasaribu na ginatihon manang manguduti mainang padita lisna hutapea di HKBP Galung Resort Bali na mangihut di HKBP Denpasarom tapabor hak do amang padita hutasoit na ginatihon manang na manguduti muse amang padita Doming Judika si Hombing na mangihut muse di HKBP Nusa Dua Resort Bali tapabor hak do amang padita pardede jala diuduti pakobasyon na tuamang padita Credo si Majutak jala di patupa doa ka verifikasi doho audit dinalaw pabor haton doho majakon padita na baru molo ka program-program ni Huriata mardalad do secara umum peribadah HP sian ibadah sekolah minggu sahat tu ibadah sesi na parjolo na paduahon kategorial saluhut na tahe mardalad do denggan secara prinsip alay adong piga-piga na buhay gabi catatan na buhay tabuat manang taputihi dinalaw paturehon di tahun 2026 ima na parjolo asa sudeman yan program ng mardala denggan di tahun 2025 di tahun 2026 mardala man yan hobbar tu saurdut tu tahun na nitotopon ni HKBP sa lilingo 4 taonon HKBP menetapkan melalui Sinode Godang tahun transformasi HKBP sia 2024 sahat tu 2020 lalu alay na mardala sa lilingom
Hurang dope mengena lapatan ni transformasi di sude ulaon kategorial sia sude dewan ati na dewan koinonia diakonia marturia alani dangadong naga besala di si tapature madui 2026 asa sude akka uloni saurdot tuaka tema besar na pinatupan ni pusat doho distrikta na mangihu muse hobartu observasi nami di tahun 2026 sudah ke program ni kategorial terlumobi sian dewan koinonia ima sekolah minggu remaja manang na poso bulung ikut do tapatupa aka program na berkelanjutan doho aka program na totu yang dibutuhkan na di hari koton na sida. Olodo sa lilingom mardala na ka program HP dang mengena tu intina ala dang apalain yan na hobar tu na sida tarlumobi di luakta di pangaratuanom manang di parserahanom totu adong piga-piga poin contoh konkret na ngaikom adong di tonga-tonga ni huriat tahun atik na tu anak sidi doh tuaka program-program nasing ima marsiajar marbahasa Batak aka generasi patuluhon naung mangaratos yan hitaang nang tubo disom nung nga maol besi pata yatu si donian alay molo makatahon nga songon na sobuy benasida alani di tahun 2026 kita akan membuat aka program na berpihak tunasida dohot bertransformasi. Songonima nabui hupasat tami ripunan ni berih namiom bui do gisken marhite Google Lens na adong di barcode alani madok mauliate hami di sude tangiang ni ruas ni huria sia sude sektor na toktong mga liogogo tuhami aka full timer suang songoni tu sude parhalado ni huria boi hulojok kami aka pakobasion adong di tonga-tonga ni huriata di ganup sektor manang secara umum suang songoni gudang doak kahaurangan naik ko si patureon nami di tonga-tonga ni pakobasion tuna mangihut alani mangido hami tangi yang toktong siak kita sude ruas ni huria asa tangya ko kamu hami saluhutna asa boi akasaran kritik dohok masukan siya tonga-tonga ni ruas ni huria boi huterjemahok kami gabi songon bentuk pelayanan na lebih kreatif tuari-ari na mangihut songonima na boi hupasat tami ripunan ni akka ulaw pakobasion na adong di tonga-tonga ni huria tanong mardalan di tahun 2025. Sayang giak ma toktong diramoti Tuhan kita menguduti ari-ari ningoluta na memasuki tahun 2026 di piga-piga jom nai. Songoni ma buah-buah siak kami doho hatorangan ujoko kami ma parartau ni huriata lau majahon laporan pertanggungjawaban keuangan. Horas ma dihita saluhutna. Horas marita salutna di hamua manami inanami dot sude yanakon nami na posobulung sok songni dia ke tamu nami na rap dohita martangiang di ujung tahun ni huriata di tahun 2025 ihami sian bidang ni parar tahun songone doko namang padita nakin naing pasahaton laporan keuangan ni uriata bohado perdala nani parhepengotta saliling satonon alai perlu do paboton nami ia di tahunon laporan keuangan ta ima mulai sada Desember 2024 saat tu tanggal
Desember 2025 kurang lebih may 10 bulan. Buasa songoni na adonggo perubahan di perjalanan. Di tahun asalpu memang November to Desember do perhitungan di parhepengwata, ala di tahun on na adonggo ruasi na hurang tepat do molo perjalanan sian November to Desember gabe dirubah may itu tahun on menjadi sian sada Januari ma 1 31 Desember ma tu tahun 2026. Molo tabereng di perjalanan ni Parapengon ni Uriata saliling 10 bulan ini memang adonggo piga sian kategorial, baik itu sian kononia, dewan marturia do dewan diakonia, adong piga na subui merdelan tentu na adonggo tiki na sodong be perhepengwata di tiki bena gabe boe sudat dang merdalan programi nuaeng nunga adong di jolutta mungkira na hurang jelas doa teh angka-angkai boe ma hujawat sianon ima na parjolo saldo ni Huriata di tahun 2024 sada Desember berjumlah may 686 juta 171.108 rupiah. Sian jumlahi adong may di onom item bentuknya imana parjolo pemasukan tuhuria na paduahon ima pemasukan tu sentralisasi, na patuluhon ima pemasukan tu di ekonomi sosial, na papoton pemasukan tu pembangunan, na palimahon pemasukan tu zending, do na ponopon pemasukan transitoris. Molo transitorison sifatna holan mampir do. Di dia mei kebanyakan ima hamoleteon do pembayaran tama makan mumbul. Ima penerimaan sada Desember 1 20 Desember 2025 berjumlah may 30 miliar 10 juta 757.671 rupiah. Ima dibagi tu onom item nakin. Pengeluaran 30 miliar 200 juta 610.137 tonggo sarupa onom itemi alai molo etong kalkulator tentu minus dahita 102 juta molo penerimaan do pengeluaran alai alanai anggaran berimbang dahita gabe dipakai ma saldo awal tahun 2024 sian 626 juta inakin gabe marsaldo ma di tahunon 524 juta 314.842. Di sada sisi minus dohita 102 juta. Ala di sada sisi nai madok moleate dohita tutuata. Ala boy dohita mengirim tu sentralisasi sampai di tanggal 20 sada Desember natuari berjumlah 177 juta 410.400 ima sentralisasi nata kirim sian 3 miliar tinakin. Jadi di sada sisi memang kita nakin minus do di anggarata penerimata, ale di sisi nasing boh kita menyetor tu kantor pusat 177 juta nakin. Boido kita bercap syukur alanaha alai di sada sisi nakin na udok ini boy kita membantu tuhurian asing molo dia etong sian belajo ni akka pangulan nagu tiki kurang lebih may 30% masian 100 boy kita mensubsidi tu hurian asing
Lanjutnya, sian 524 juta inakin di dido hepekta. Imana parjolo di rekening Bank Mandiri adong mai 177 juta 610.626 rupiah. Di rekening Bank BNI 20 juta 447.212 rupiah. Di Bank BRI 24 juta 477.850 rupiah. Di deposito Bank Kertiawan adong mai tabung 100 juta satu noengon. Ima membayar akka listrik mai di Huriata di Bunganei. Namangihut adong mai di buku tabungan koperasi Dau Ayu 110 juta 60.000 110.060 rupiah. Di buku tabungan di LPD 1.825.250. Bahasa ikon bayanot tatusi alna hita juga kerjasama tu daerah na adong di Pedunganon. Asa dot ita berpartisipasi tu lingkungan na adong. Namangihut adong muse di kas diakonosi sosial 22.584.600 rupiah. Adong muse di kas kecil ni seksi musik naso boy dope di pertanggungjawabon satu noengon di nasida dope ditiup 10.750.000. Adong muse di kas kecil di sekolah minggu 3 juta rupiah. Jala adong muse di simpanata di BPD Bali 100.610. Los terakhir ditiup bendahara dope 180 juta 733.070 rupiah. Mungkin suku-suku nak karuas godang may hepeng ditiup bendahara. Asal orang gabi suku-suku tuh hita purudo pinatorang bahwa jumlahi dan sangat dope di setor. Ima sian pemasukan tanggal 24, 25, 26 dot di tanggal 20 Natwari dari minggu. Jadi alana libur do tiki bang, jadi dak sanga be di setor. Jala muse adong gope biaya-biaya naso dipaka luar di bulan Desember. Jadi binagodang ditiup bendahara 180 juta inakin. Jadi songoni ma dihamu ama nami ina nami kondisi ni par hepengotta ni Huriata saliling 10 bulanon. Seanggap may buai merdalan ni Huriata akka program-program tu tahun naro. Butima selamat meninggalkan tahun yang lama tahun 2025 masuk mahita menjelang tahun baru 2026. Horas madihita tiba-tama na mangaramoti hita salutna. Polion hami matiki tutamuni Huriata lau pasahaton hata horas-horas tu hita saluhutda. Ima amang situa esyanipar. Horas madita salutna. Salum. Amang inang dotamu na posobulung. Au jongjong dison mengwakili ruas ni Huriata Naboloni naro martaun baru di Bornginon di Huriata Balion. Dakiningan nunga di Papua inak parageda warwalay tong mau patadaw muse au marguar situa sain tulus sianipar
nahualap boru ni rajai boru raja guguk au sian HKBP Taman Mini Resort Taman Mini Jakarta. Na pinarsangapan amang Pendeta Darwin Sibarani, uluan gereja HKBP Denpasar Resort Bali. Naksoni nawawolongi saluhut parhaladoni huriaon. Tarlumobi madihamuna ruasni HKBP Balion. Mauliate rohanami turion alanong di Bajolo au madokok kata mewakili ruas naro sian desa Nawalu molo tungau pe najongjong di Julon mauliate mata dok turiata songon hata si tua-tua dodohonokku sada silop pagadong dua silop uli tungau pe nama dokok kata di Joloon sudah mahita dapotan uli dakiningan nungarap mabigi hita laporan keuangan berek ni huria ni garijat tahun amanginang dotamu na poso bulung molotukpe adong nahurang lobi nani pasaha ni amak parar tahun amak situa hasil majutak boy mara molo adong kurang lobi boy do hatamu denget-denget tu uluan ni huret tahun apalana taparrohahon di ujungi tahunon imana masa di negara tahun terlumubi di Sumatera namasa banjir bandang sahat tu sadarion nguluni nasida ndak normal lope alani amang inang dotamu na paso bulung di ujung tahunon non di borongin jam 12 rak mahita manang yakon nasida asang giat hatop tarapul boy nasida dengan mula-ulaon dengan muse beribadah songok kita nadong di Balion mewakili ruas naro tu Balion namar tahun baru di Boronginon hami madok mo leate tuhamuna sudi ala nongi pajula madok kata jala dohonok kudo selamat tahun baru madihita saluhuna Tuhan mana mau sumasuk mo leate Pulion hami mamusetiki mewakili sude ruas di Huriata ima tu amang es naibaho. Horas Pardulu minta izin au Sulesian hita jemaah ni Huriata na kebetulan hari pada malamon ala au dipangido Huriata madohata sebenarnya gulanggo penian na lebih pantas alai mau futolak pangiluan ni Huriata jadi molotung pe anon aka adong nahurang lobi babu ima museen non mau nahurang ba tetabai ma muse di pertemuan berikutnya na ku pasang api kami amang Pendeta Resort Pendeta Sibarani parhadalu ni hurianami na tetap
reta mengatur hosude aka pelayanan di Huriaun. Terlumui ma di amanami inanami do naposobulung na pinarsangapan suak songoni naro sian luat bali. Naking nunga di jala jahahon amang padita naking beri dohot masalah keuangan alai dang tepat hataan di soni nga denggan pos doroha nga denggan di pature nasida salu nai alai na bui rupani dohonokku bahwa songonia amang padita si barani nakingane mulai bulan 2 mana sida di son alai dipak songo kami sebagai ruas dipak kilalau kami do songo dia ya pelayanan pertumbuhan pelayanan di bagasan satau bulono tadi dalui sian aka masa-masa Natal na piga-piga hari na salpu anggia ma tu aka tahun-tahun berikutnya dope bui dipertahankan minimal bahkan mulu bui ditingkatkan ya ini HKBP Denpasar bisa menjadi referensi ya dalam arti pelayanan molotung pe adong aka nahurang bakona dui talok majon waeng rupani hubungan ni do warna ya acara tu layar ini mungkin siaham main itu aka ada renang ro berbicara tentang akhir tahun menjadi suatu momen yang tepat bagi kita untuk melakukan evaluasi. Ya, evaluasi terlumubi mai di pelayanata nang dihita rumah tangga tapi sebagai ruas. Tokin lain nama berakhir tahun 2025. Ada takas dope taingot sudi. Gudang ni aka basa-basa ni tuhata aka berkat nang tajaro di bagasan tonga-tonga ni keluarga ta. Tapi tidak sedikit juga aka arsak holso negawi tantangan menjadi pergumulan di dalam kehidupan keluarga kita. Bahkan sampai air mata yang mungkin masih kita rasakan sampai dengan malam ini. Sebagai outlook ataupun pamerengon ahado di tahun 2026 naneng masa banyak para ahli mengatakan bahwa kondisi ekonomi kita mungkin sedikit lebih buruk lagi dari tahun 2025. Banyak itu. Pengangguran dan segala macam itu berdampak. Tetapi tidak sedikit juga yang mengatakan akan banyak pertumbuhan. Ini yang mau kita pahami bersama. Tetapi apakah kita perlu khawatir tentang itu? Kalau itu kita dengar-dengar tok maulu. Aku buama non anakku, buama non rumah tanggaku, buama karijoku, buama au melamar pekerjaan dan seterusnya. Tetapi Rasul Paulus telah mengingatkan kepada kita di dalam Filipi 4 ayat 6 sampai 7. Disebutkan, janganlah hendaknya kamu khawatir tentang apapun juga, tetapi nyatakanlah dalam segala hal keinginanmu
kepada Allah dalam doa dan permohonan dengan ucapan syukur, maka damai sejahtera Allah yang melampaui segala akal akan memelihara hati dan pikiranmu dalam Kristus Yesus. Ayat ini sungguh sangat menguatkan kita sebagai umat Kristiani yang bisa menjadi pegangan, penguat di dalam kehidupan kita. Tentu kalau ada rencana masa depannya, segala kehidupan kita, ya kita serahkanlah kepada Tuhan kita. Dan Dialah yang mengaturkan semuanya itu dalam damai sejahtera. Sehingga damai sejahtera yang dari Tuhan itulah yang akan menjaga hati dan pikiran kita sepanjang tahun yang akan datang. Inilah harapan kami, dan juga kami juga berharap kepada menyampaikan kepada para halalu dan juga pendeta kami, ruas banyak karakter, dan kalaupun ada yang kurang lebih karakter dari kami sebagai ruas, ya marpangaju di balabas hala amang dot inang mamereng sudi aka ruas ikut sabar lo demi kemajuan ni huriata. Akhir kata supaya singkat-singkat, kami sampaikan selamat menyongsong tahun baru tahun 2026. Kiranya damai sejahtera Kristus senantiasa menyertai kita semua. Horas marita saluhuna. Mare de mahita los tapasahat ma peliatan na parjolo a b.
Sai marlas ni Roma ita huriana nang peparu kiloni sai ni togu Jesus to ruas na tulambungna marlas rohamamu di bagasan Jesus na pasona konamu Jesus Kristus Tuhanmu janong di lambungmu. Nang toropemu samu namambahan lilu unang ganggu behamu Jesus ulu balamu marparang di jalamu pabotohon maburju nang abasaramu tu saluhu tengamu nama naon neporsu haraon mantu Jesus. Sai pada mahasami dong mauliate Risana sirai manondangi ngulumi diuri bainalanmu. Martang yang mahita. Damai ni jebatan na sumurung sian salut naroha. Imana mangaramoti ate-ate doho pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhan tai. Amen. Shalom. Naik pesawat menuju Balikpapan. Di tengah awan terlihat layangan. Natal hadir membawa harapan. Tahun baru tiba dengan kemenangan. Molotung pe songon naga pucat-pucat tonau berkamu. Napa butoku do. Nakin sian ibadah sore. Tu ibadah borngin. Ngai pesan namang parartau nasi bungkus nakikan songon na sudah hubereng hutabay nakin nasi padaki los gawi hudok tu amang salopad dita nakin songon na tabba muse labok niya ka edde nakin ay edde siya namamuka sa tu namang ujungi nakin adorang peleam songoni masoda ni edde bah mabuan modum do jolma ima edde perenungan sa sitong na maka na molo sa pedong na tarpudom na lagi berenung do ibana jujung taon no nunang pola didungoy so bumadia dalam perenungannya yang luar biasa asa unang palilek kutok kita mulak so tung masuk angin nakakabang loyang palilikuan no ni paima
tajahama hatani debata nagabi ujaha kita mengunjungi tahun 2025 imana tersurat di 2 Tesalonik bidutolu ayat 10 sahatu ayat 10 walu songonom ma didok alai manok tong jala mangipas madamena dilio Tuhan si pardamei Tuhamuna didongani Tuhani mahamu sudena omma tabiku sianau si Paulus na sinura ni tangaku songonido somal tadda tangaku dinasa suratu didongani asini rohani Tuhata Yesus Kristus mahamu sudena di bahasa Indonesia didok. Dan ia Tuhan damai sejahtera, kiranya mengaruniakan damai sejahteranya terus menerus dalam segala hal kepada kamu. Tuhan menyertai kamu sekalian. Salam daripadaku, Paulus. Salam ini kutulis dengan tanganku sendiri. Inilah tanda dalam setiap surat. Beginilah tulisanku. Kasih karunia Yesus Kristus Tuhan. Kasih karunia Tuhan Yesus Kristus Tuhan kita menyertai kamu sekalian. Ido Yanggo Sahatna. Rahmahita Mado, Merry Christmas 2025 and welcome the new year 2026. Rahmajohita, sada dua ya. Ngalujo mga pilisan akin. Baru majahaw niku. Ay maklum ay berusaha do iba mentransformasi diri ale majo kondisi. Ningo do mol songonod do partikiam tikidakda na kiba say niusahod do pinoma ropu ni kuy. Ada kubo to ina halak bata na jolo. Naropuki do iliat tu keluarga na. Anggo na bagaki tu tamu. Berusaha sepakat tau do adikku si nomor 2 huropuki hami suli. Asa di hami. Ay na macara ikon na naropuki do iliat tu geleng na. Ayod do tikidakda na kiba yorayo makniba. Unang jojo lo to berwin na. Huripu dunga mama iba bebas. Tong roinang jangan dulu buka. Tunggu tahun baru ina. Ay ngeri ni nasi na hami bawa naraku. Kecil dimarahi mama, besar dimarahi istri. Matua haduan boruni ba mamumuruki ba. Ale to ema. Haduan didok muse bapak jangan banyak makan kue. Nanti kena gulain na muse. Ale somme sujate. Hurian itu hata na nyolongan di bagasa Kristus Yesus. Ujung tahun ima momentum laho bohado mangarimangi pardalanan ningolutai siam mamuka 2025 sahat di Tikion dinalaho manadikon tahun 2025 kita. Sebuah perenungan yang harus kita lakukan. Bukan hanya euforia, kebahagiaan, kembang api, doa kalanasing, anggowi uramna nama sudai. Tidak salah membuat kembang api dan meriah apapun. Mangobus karope sampai habis nama hosana. Weh. Sogok ni, opname. Tidak salah, ale uram doi. Alani ahado makna, ahado hakikat ni di ujung tahunon. Boasa halak Kristen marpungu. Ngapai orang Kristen dalam gereja bersekutu memuji Tuhan di ujung ni tahun. Holalaho merayahon habis kalender. Daw. Loja mahita marpungu. Alai. Adong do makna teologis na dijaga gereja sian najolo sahat di Tikion.
Ido makana di ujung tahun marpungu do hala Kristen dinalaho mengarimangi perjalanan ningoluna, mengingat kembali, mereview ulang apa yang sudah terjadi di masa lalu dan bagaimana menatap masa depan yang tidak ada kepastian di dunia ini. Alani marpungu hita puasa. Nakid di ibadah sore hudo usuk tunasida tanggal sedia tubuh Yesus di hutamuna niku. Sonari usukum mahamu tanggal 3 Yesus tubuh di jabumuna. Tanggal 25. Waluari tanggal 25 tanggal 3 mah. 25 26 rak maju kita menghitung. Anon mau hitung mundur rapa musude. 27, 28, 29, 30, 31, tanggal 1 Januari, 8 hari setelah dilahirkan di sido Yesus di Pasunaton. Ada makna teologi. Bahasa ikut di Pasunato Yesus lau menggenapi 2000 tahun adorang so Yesus adong dotong na disunat ise amaniak kana porsiai ima si Abraham. Sunat adalah sebuah janji komitmen bagaimana Tuhan menyatakan saya akan menyertai engkau dan bangsamu. Alani sunat adalah bukti janji kekal antara Tuhan dan manusia. Dukko si Abraham masuk ma di hari pewaluhon dukko tubuh Yesus ima sada Januari obatu kalender ni nabinani si Julian doho na disempurnakan si Gregorian. Tanggal 1 Januari adalah tanggal pembaharuan kembali janji Tuhan yang kekal bersama umatnya manusia. Sonari tahatidak kodo toktongdo pada ni debatai tahilala saha ditikyon aha penamasa naik kota dopi jingoluta kita rasakan kasih setia Tuhan, penyertaan Tuhan tetap luar biasa dalam hidup kita. Nagabe persoala suku-sukun boha dohita setia dohita molo tabereng tupudi tabereng manaili hita tupudi. Apakah kita tetap setia dari awal Januari 2025 hingga detik ini? Setia dohita. Tikilas rohata, dapo akka pasu-pasu, gampang untuk menjadi setia. Tetapi ketika dipecat dari pekerjaan, bisakah setia? Ditinggalkan pacarnya, apalagi karena boson. Ditinggalkan halekna, pitur aku tanpamu, butiran pitur dibui mana lan halekna. Torbohalek migatengna. Iya, tetapi ketika kita tidak bersama dengan Tuhan dalam menjalani proses kehidupan kita ini, di situ kita tidak punya kendali atas apapun di hidup ini. Banyak kondisi, banyak situasi, tabereng na masa di utatam. Songon na pinasanya mang situatan akin na Rosia Taman Mini. Mereka bernatal, bersuka cita tahun baru, tetap mengingat kembali komitmen Abraham dan ikatan perjanjian Yesus dengan sunat kemudian diperbaharui dalam tahun kita ini. Diki Abraham itu adalah perjanjian lama. Sunat yang Yesus lakukan adalah perjanjian baru. Dan setiap orang percaya diganti nama Musa sunat itu Padidion Nabadia. Ido makana sude naung tardidi makalason di ujung tahun ada momentum yang dia harus review apakah aku sudah setia dengan janji bersama Tuhanku. Ala debata ho doibana di padan na toktong mangaramo tingoluta siganupari. Alani huriani Tuhatan na niolonga di bagasa Kristus Yesus toktong mahita dengan langkah pasti, walaupun dunia ini tidak pasti. Alai, molo debatado dongata, totua HP namasa di 2026, dang adong nama botoi.
Apapun kejadian 2026, kita tidak tahu. Alani marpungu hita untuk mengingat kembali janji kekal yang Tuhan sudah sampaikan, bahwa kita semua tetap dalam penyertaan Tuhan. Toktong do di bagasan, asinya rohani debata hita, dirorok debata do terus ngulutai. Tuhan tidak pernah meninggalkan kita sedetik pun selama 365 hari ini. Ngabu ibe ya teh. Malemu siya nonaw, repot. Nakin di konsistori, roy ng Bibel, salpo nama sa taon, dang bino to natabba, ina. Ya lusia mang salopad kita, berat badan inang, ina. Alana, saha tau kang Februari tu, dan pasaron siya si Pepe ya, dung sonari hutibang ma, sa bariba dopet patu hutibang, nga may biyaraw mamerang tibangan eh. Naik siya kilo puang. 10 bulan naik siya kilo, kas 1 kilo sebulan. Di huta do lomok laku songonya deh. Besotung holani natabba tobberwom. Sotung hola pardagi ngon natabba. Tabba manyan haporsiot tataingo ma. Momentum tahun baru adalah mengingat kembali janji kekal Tuhan kepada Abraham, bapa orang percaya, yang sudah digenapi oleh Yesus melalui perjanjian yang baru dan hok manawayang sahat Tuhami. Alani margogo mahita menghadapi tahun 2020 nomi. Ahape na masa molo di bagasat tangiang dok kana porsei. Boy do mangalaka sahat di tikyom buktina. Tuhan tetap menyertai kita. Amin. Martangyak kita. Marulup-ulup maras ni rohato dinami mamuji pasangapo goar muna bajai marhite na marpungu huriam di tikyo Tuhan di salu portibiom. Dinalaho mangingok musepadan na pinatupami tu si Abraham na pinasikko ni anakmu Tuhan Yesus Kristus. Nuaing hujalohami mapadani Tuhan. Asa toktong marningot kami, dakya di pasobuho kami di pardalanan ni ari-ari ningolo nami. Molotungpe, hubolu sami 2025 go akaragam na masa na kokwadopi hami, na si patama bay mekkel hami, si patama bay tangis tarilu hami, na si patama bay marsuap ilu hami mga dopi akanamasa, alay, sahat di tikyon, ho doa sinyeroham, upakilal rohanami, terlumobi sudah ruas ni huriam, HKBP dan pasar doh sudah nuai kami, napungu dison, laho mamuji pasangapo guarmu na bajai, marngingok muse, akka padamu na pinatupam, marhiti anakmu Tuhan Yesus Kristus, jala dapota dohami jipadan haluoni. Pos rohanami Tuhan, dakwat tu si hami akaah na masa di tahun 2020 nomon, alay na huat tu si hami, jebatanami jebatana balgai, jebatanami jebatana gugui, imadongan nami, mangalak ka tu tahun na baru, di bagasan haserepon ni roha, mangele mangido tu adopamu, dongani hami marhite asinye roham, mangasaho Kristus Yesus martangiak kami. Amen. Tapuji Tuhata, tapasa peliata mareja hitam. Saleleng Jesus ki namandongan ia mapura sosoki sai di
tatangya koma peliata. Ale debata amanami na di Banua Gijang, hodo haroro ni salut silelo na dinggan doho na sa ulibasa na mauliutus. Ho pasatami masia na niliomi tuhami pilihan nami tuho. Sa jalo may gabi wap na husus di julom. Pasu-pasu may jalar amutia sa huparasya kami pilihanom. Pati bulhon harazomu. Itonga-tonga ni huriam doho di portibiom. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam hutadahami godang ni sileleomi tuhami. Asalam girgir hami madok maulia tetuho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amin rap madok mahita di tangiang ale amanami. Ale amanami na di Banua Gijang. Sa pinarbadia magwarmu. Sero maharajamu. Sesau malomo nyoroham di Banotongon songon Banua Gijang. Leom matuhami sadarion hangulua siapari. Sesa madosa nami songo panisa nami. Di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Nak kami togihot tu pangujunam. Agua maksmisi. Ay hudo na po maharajaw. Luhot na bugo. Mula mahamu di bagasada meja lohamu ma pasu-pasu sian Tuhan debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodakon Tuhan debata mabuhina tuho jala asima rohana midaho. Di dopako Tuhan debata mabuhina tuho jala di pasor homa damena tutodim. Amen. Kasih Tuhan untuk kasih setiamu yang ku alami dalam hidupku. Terima kasih Yesus untuk kebaikanmu sepanjang hidupku. Terima kasih Tuhan untuk kasih setiamu yang ku alami dalam hidupku. Terima kasih Yesus untuk kebaikanmu sepanjang hidupku.
sebab hari